compañeros, hoy les vengo a hablar sobre mi dispositivo biomédico. En este caso les voy a hablar del Sonora Strax Basic Effecta Doppler. Este es un dispositivo pues para medir la frecuencia cardíaca en los bebés cuando la mujer se encuentra en estado de embarazo. El dispositivo pues normalmente se puede utilizar tanto por los doctores, por los médicos o por los familiares pues para llevar un control pues sobre el ritmo cardíaco del bebé, del feto. Este dispositivo puede detectar la frecuencia cardíaca por medio de una sonda, la cual pues tiene tecnología de ultrasonido, y esta pues lo que hace es amplificar los latidos del bebé, del feto, y nos pasa esta pequeña bocina, altavoz, la cual nos deja escuchar los latidos del corazón. Normalmente los latidos, para que el feto esté en estado normal, su frecuencia debe estar entre los 120 y los 160 latidos por minuto. También tenemos una pantalla LCD, pues la que nos permite visualizar la frecuencia cardíaca del bebé, y pues como ya lo mencioné, el altavoz. En mecanismos de funcionamiento, pues tenemos que nuestro dispositivo emite ondas de ultrasonido de alta frecuencia. Entonces, cuando encuentra el movimiento del latido del corazón en la sangre, lo que hace es reflejar estas ondas, y esto se conoce pues como el efecto Doppler. Entonces, el movimiento pues de los glóbulos rojos alteran las ondas, y estas son reflejadas. Cuando son reflejadas estas ondas, pues entonces lo que hace pues es que a través de mi sonda lo que hace es enviármelas al altavoz, y ahí es donde se escucha pues el latido del corazón. Y en el otro caso pues me indica en tiempo real la frecuencia cardíaca del feto. También pues tenemos lo que es la gel de ultrasonido, que es la que nos amplifica o nos permite tener una mejor señal al momento de realizar nuestro procedimiento. En las aplicaciones, dentro de las aplicaciones tenemos pues su principal objetivo es el monitoreo de la frecuencia cardíaca del feto. Esto pues ayudándonos a un buen control dentro del estado de embarazo de la persona. También tenemos una interacción familiar. ¿Esto qué significa? Pues que por ser tan portátil lo pueden utilizar los familiares en casa, y esto pues genera tranquilidad al momento en que haya antecedentes médicos o haya algún riesgo que venga en el bebé. Entonces, gracias a esto podemos monitorear la frecuencia cardíaca del feto, y así pues generar más tranquilidad en las familias. Ya para finalizar, hay que tener en cuenta que esto es una máquina valiosa en el caso pues de llevar el control o el seguimiento del feto. Pero esto no reemplaza las visitas al médico o los controles que deben realizarse las mujeres en estado de embarazo. También la interpretación de los datos pues debe realizarse por un profesional de la salud, el cual lo analice y pues pueda ver el estado del feto.